Ko taua wā anō rā e te iwi e tahuri atu ai tātou ki te kōrero ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Tuatahi te āhuatanga ki a Sharon Armstrong kua mauheretia nei i Argentina mō te huna kukarau, arā te cocaine i roto i tana pāhi. I mōhio rānei koe ki a ia nōu e minita i ngā take Māori ana? Oh, e pāpouri atu i te rongo mō te taumahatanga o tēnei take, e mōhio atu au a Sharon mō tōna kaha ki te manaaki atu ngā take e pā ana ki te reo me ngā take e pā ana ki tātou nāi Māori. Mm. E whakapono ana koe ka mahi ia i tēnei momo mahi? Oh, kāre hoki te whakaaro i roto i a aku pērā tonu engari e puta atu te, tērā kōrero a te wā e kite atu tātou he aha kē ngā kōrero o te kōti i reira mō Tēnei tino take taumaha. Ka āwhina atu koe i a ia, Parekura? Oh, e āwhina kē te kanohi Māori e tae atu i roto te raruraru, engari e tika atu i te waihotia atu te whakaaro oti mō te puta a te kōrero a te kōti. Nā, pēhea ō whakaaro ki ngā whakahē a Te Whānau Apanui i te rā nei e pā ana ki te keritanga ake o te hinu i roto i Te Tai Rāwhiti? Oh, e tautokotia atu to rātou Taumaha e pāpouri atu i te mōhio i reira kē te kamupene e mahi atu tō rātou mahi i te takutai moana. E mōhio atu au e kaha rawa rātou i te manaaki atu ngā hua, ngā take e pā ana ki Tangarongo. Kei te tino riri Te Whānau Apanui me Ngāti Porou ki te minita i ngā take pūngao rawa hoki arā ki a Hēkia Parata. E tika ana kia rīria ia e rātou? Oa, kāre e tika e riri atu ki a Hēkia, nā te hea kei te Kāwana. Mai te tīmata o te take nei ko te piki whara a Gerry Brownlee e mahi atu tērā, engari kei te mau atu te take taumaha a Hēkia, engari nā te Kāwana e pōhēhē ana e tae pēnei tonu i te mahi atu te mahi ngati pēnei tonu ki ngā iwi o te hau kāinga. Engari tēnei wā ko Hēkia te kanohi o tēnei kaupapa mō te kāwanatanga, me tahuri rānei a Hēkia ki te whakahē i tēnei kaupapa? Ok, a Hēkia tērā, tōna whakaaro e puta ana, ā, ko Hēkia kē tērā, engari nā te take nō te kāwana e tuku atu te ture. Me kōrero tāua mō tō rōpū, arā mō te Rōpū Reipa, hei tā ētahi, me pana koutou i a Phil Goff hei rangatira mō koutou, ki te pīrangi koutou kia toa i roto i te kōwhiringa pōti o tēnei tau. E whakaae ana koe ki tērā whakaaro? Oh, kei te nui atu tērā puta ā-waha a ngā tangata pērā i a koe i ngā teihana i runga i te pouaka whakaata, Scotty. Kei te whai atu tātou e tae kaha i te rā pōti i te taha a Phil. Ā, e mōhio atu tātou te taumahatanga i reira e mau kino mō tātou nā i te iwi Māori. Hei tā ētahi parekura, kei te whakahemohemo te Rōpū Reipa i tēnei wā, me te aha e kore a muri e hokia. Ka aha koutou e ora ake anō ai koutou i te taha o te rua me kī? Ā te wā e kite atu e Scotty, i konei kē au e rongo atu ki te aue i roto i a te nui o ngā whānau Māori, te nui o te rawekore, te nui o rātou e kāre he moni hei tiki penehīni, tiki kai mō ngā tamariki, a kuni ka ka tae atu tērā ka puta atu i waho, ā te wā e kite atu tātou a tērā e Scotty, engari mō tātou ngā kanohi Māori i roto i te rōpū Reipa kei te whai kaha atu tātou mō te rā pōti. Kia ora rawa atu koe Parekura, kōrero pai tēnā hei whakakapi ake i tā tāua kōrero i tēnei wā. Ngā mihi. Kia ora Scotty.